Nangi wakalda angaubaga pankak oire ngasidi kaina khidra kallubada aina kayada wajaba aina kayada kapjaba ngamloi aidi nanga kaina balamnaba ngamloi punsigi oina nangbu thadokba ngamloi yeah Nangbu aina nungsibadi lauge khana nungsibane ahenba chama laklasu aidi nangbu thadokpa ngamloi ngamloi aidi nangna migi oikraba matamda aidi nangbu yengba ngamloi khallu wakhal munna khallu matam leire aikoinige honabagi matam leire matam madi chatkigani kanabu sungairamdana ahenba pamba ngasigi miyoibane ahongba naiba ngasigi miyoibane Kalakpa kayana tugaige khaliba chatnabini adubu ibani na maithiba piramlaga ibani gi nungsi pantung yaunaba nungsi nasi nungsi pantung mana khoigi mangda leplabada karigi aikoini na waruni yeah karigi aikoini na kapluni nangi nungsi wakhalu ngauduna leiba ngamloi nangi nungsi saktam yengningduna leire